A fe'n neis i rhoi nôl i'r gymuned. Mae fe'n hyfryd amser chi'n gweld y pobl ifanc yn mwynhau a enjoyo, a chi'n gwybod bod rhan bach o hwnna i wneud bod chi na i helpu fe digwydd. Mae fe'n llun eich achub i pobl yr ardal. Sefydlodd RAY yn 2001. Mae fe'n elusen sy'n cefnogi'r cymuned Aberaeron a pellach. Ni'n sefydliad eitha bach o 20 aelod o staff. Mae da ni 90 o gwirfoddolwyr yn RAY Ceredigion. Mae da ni canolfan teuluoedd, so gweithio gyda teuludd, gyda plant bach, a wedyn mae da ni'r youth clubs ni'n rhedeg gyda RAY Active y pethau pob noswaith o'r wythnos. Ni'n rhedeg grŵp sy'n cefnogi pobl ifanc sydd gyda fel anghenion, a wedyn, fel fi wedi siarad yn biti y grwpiau, ni'n rhedeg wedyn i'r pobl sydd gyda dementia a gofalwyr nhw. Fi'n hoffi volunteering achos mae'n rhoi sens o accomplishment i fi. Mae'n rhywbeth fi gallu fel wneud yn lle jyst eistedd lawr, a fi hoffi helpu'r plant a'r pobl rownd fi. Mae'n gwneud fi'n teimlo really fel proud a really hapus, ac fi'n really hoffi helpu pobl mas, so mae'n teimlo'n really dda i fi. Bondio gyda'r plentyn a gweld nhw'n hapus, mae'n really nice. Dwi'n byw'n fel i fach ers 5 mlynedd wan, a dwi'n wedi dechrau volunteero'n RAY felly go gloi wedi ni. Mewn sheds, maen nhw gyd yn wahanol. Mae da ni un yma yn y Aberaeron, a da ni'n gwneud rhan fwyaf o waith cod. Yn rôl ni yw edrych mlaen am ddynion sydd wrth ei hunain. Na mynycha wedi ymddeol, na mynycha wrth ei hunain, a dod yma gael paned de, wneud rhywbeth os ydyn moyn, neu sy'n rhaid nhw'n wneud dim byd. Dwi'n cael paned de a clonc o lle. Mae fel ymdeimlad fel chi'n gwneud gwahaniaeth wrth gweithio i RAY Ceredigion. Ti'n teimlo fel ti'n helpu wneud gwahaniaeth i helpu cefnogi'r pobl lleol. Fi'n credu mae fe'n helpu chi fel unigolyn. Fi'n credu mae fe'n helpu meddwl iechyd rhywun. Mae fe gallu helpu chi fod yn llai socially restricted. Fi'n credu bod e'n rhoi just y support group na i'r pobl sydd angen e. Mae popeth yn rhedeg fel mae fe, the smooth running, oherwydd yr gwirfoddolwyr.